Buenos días, hoy es regreso a clases después de con mi estrella. el break de Un mes. ¿Cuál mes? Sí, Dos un año. semanas. Dice Mariana que un año porque no va a la escuela desde el año pasado. Estamos a menos 9 grados. En Fahrenheit es 16. En Fahrenheit 16 grados. Y dirigimos ¿a dónde? Esa es la parada en A la parada de los pinos. A do ba do ba do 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 ba do.